Let's go. Þá siglum við inn í síðasta hlutana þessum þætti KA og hérna í setti eru komnir sjöttararnir Birgir og Sindri, velkomnir. Takk fyrir. Takk fyrir það. Hvernig svona hljóðið ykkur eftir fyrir hlutan á tímabilinu? Það bara svona fínt núna sko. Það var náttúrulega byrjaði ekki eins og kannski flestir vita sem fylgjast með þessu. Byrjaði nú ekkert eitthvað spes. Það komið skrið á liðið núna, þannig að þetta lítið bara mjög vel út. Þegar liðið fer upp á fyrsta tímabili, þá komið inn með krafti. Það eru gul jakkaföt og læti og núna bæti því og það eru hérna, uppblásnu kallarnir á heimavelli. Alltaf verið að finna eitthvað nýtt til þess að bæta við? Maður verið að reyna að hérna, það vill sko, krydda aðeins upp á þetta ef maður næri að gera eitthvað nýtt, næri að trekka það fleiri og hérna, eins og þú sagðir þá höfum við alltaf reynt að gera eitthvað nýtt á hverju ári. Vorum með jakkafötin í fyrra sem var svolítið einkennd okkur og hérna, Svo uppblásnu kallarnir komu seinni hluta síðasta tímabils ja. og hérna hafa verið að fylgja okkur aðeins núna. Þannig að hérna eins og náttúrulega líka bara við alltaf verið að bæta aðstöðun okkar á okkar heimavelli og Akureyrarvelli og hérna og reynum að gera það áfram af því að við viljum að sjálfsögur reyna að halda þetta. Þetta mikilvægur partur á liðinu, segi ég allan og hef fylgdi ja, það. Algjörlega. Hvernig finnst ykkur mætingin á leikina að verið svona af þessum fyrir hlutum, við tölum fyrir hlutum á tímabili? Hún hefur verið svona bara upp á ofan. Upp á ofan, já, í rauninni. Þetta náttúrulega, maður skilur það alveg, tímasetningar og leikjum henda náttúrulega ekki endilega öllum. Sumarið er líka bara, þú veist, oft að sumarið er eiginlega bara 3-4 vikur líka við, sko. Já. Og hérna, eins og bara síðasta leik hérna, sem hún áttu minna heima á móti fylki, þá veist það, þetta er stór ferðamanni helgi, ég held ég hefði vitað nánast, svona 10 sem voru á ættarmóti sem að maður eru vanur að sjá mæta á völlinn og þú veist, það eru foreldrar sem eru með krakkarna sína á mótum hér og þar þú veist, þetta verður alltaf erfitt og þó maður vilji sjá sem flesta á völlinum, sjá sem flesta í stúkunni að hérna vera með okkur að þá er það bara þannig að maður verður að sína í skilning að hérna sérstaklega þegar ef verið er gott eða hvernig sem er að þá fer fólk, það fyrir ferðalög það gerir hitt og þetta þannig að, hérna, Maður vill alltaf hafa þetta betra og það einmitt eins og þú segir, allt nýtt er partur að þið reyna að fá fleiri en maður verður líka einmitt að hérna, virða það að fólk þarf að sinna þessum á öðrum áhugamálum í ferðalög á þessum stutta tíma. Sumarið er erfiður tími en það nú annað sem líka erfitt í þessu og það að vera landsbyggðarklúbbur og það ekkit svo margir landsbyggðarklúbbar í efstu deildinni með Keflavík, Grindavík, IBVF, þeir eru öll nær höfuðborgarsvæðinu, allir útileikir hjá KA því það langar og miklar bílferði suður. Já, já, og ég, hérna, ég hef alltaf sagt það að við erum ekki, mjög ekki fundist við fá það kredit sem við höfum skilið fyrir öll þessi ferðalega sem lagt á okkur. Þetta hafa verið þúsundir kílómetra á hverju sumri og ég fullir það að það ekkit annað stuðningslið sem að leggur eins mikið í það og við þó við mætum kannski bara átta eða eitthvað svoleiðis. Þá mætum við átta og höfum hátt. Já. En hérna, ég held að við séum hvað langvirkasti hvað það varðar. Já, ég held að það hljóta að vera. Ég, eins og Birki segir, það ekkert lið sem þarf að fara í þessi ferðalög og við höfum alltaf reynt. Við reynum alltaf að fá einhvern smá hóp, hvort sem það eru 5, 6, 7, 8 eða upp í 12. Það er lítið talað þetta, finnst mér, en svo sem meðum ekki að vera að pæla í því. Nei, bara við mætum og styðum okkar lið. Já, Nei, við höfum aldrei gert. Aldrei látið það fara eitthvað í taugarnar og okkur eða slíkt, sko. Við erum bara förum og Þessar ferðir líka eru svo, það eru skemmtilegar. Það eru skemmtilegar, skrautlegar margar, Já. Skemmtilegar. Já, það eru skemmtilegar. Stundum náttúrulega einhver þreita komin í mannskapnum, mögum að fara snemma á stað og koma seint heim. En... Já, algjörlega, svona leiðin heim er yfirleitt róleri heldur en leiðin suður, sko. Og lengur að líða af einhverju ástæðan, finnst mann hún vera eins og ávitt fær ferðir tilveikja ykkur oft. Það er taldið svoleið, sko. En sigur á útivelli samt, það er... Það er ekkert sem að einhvern veginn toppar það, sérstaklega eftir góða ferð suður, sko. Í raun ekki. Þá finnst mann að hafa lagt þetta á sig og allt þess virði. Já. En aftur á móti þá er maður líka stundum niðurdreginn. Vítla fer. Já, að hver fara göngum og svo bara liggunum maður aftur augunum heil eftir það. Heyrnartólin á og bara hvíli sig, sko. En við munum líka að tala kannski smá taktíkina fyrst við erum hérna í taktíkinni. Þið hljóta hafa líka smá skoðun á því. Ef þið mynduð fá að styrkja liðið núna, hvar mynduð þið styrkja liðið?
Sindri? Það nú góð spurning. Maður hefur alltaf sína skoðanir, sko. Já. Sem oft pínu erfitt vegna þess að, þú veist, svo sér maður leikmennina á bara upp í KA-heimili, nokkru dögum eftir leik, kannski sérstaklega, við mátti slæman leik og þú veist, eina sem maður vill gera er að hérna, taka í höndina þeim og segja áfram gakk. Þannig stundum við þetta ganga hlutinir illa og maður hefur skoðun, minna fótbolti er fótbolti. Ég held að ég ætti að fá að segja að þá, hérna, mér finnst okkar bestu 11 eru mjög góðir, bestu 11, 12. Þegar þeir eru heilir. Já, sama því. En við erum að horfa upp á bara hérna ef að bæði Guðmann og hérna Haddi dett úr vörninni, þá finnst mér við veikir fyrir og við þurfum að hafa svona einhvern þar til þess að koma inn í. Þannig að ég myndi vilja aðeins meiri breyta þann stað, mögulega einn auka frammeri við náttúrulega fengum Túfa, hann á eftir að sína meira. Nákvæmlega. En hérna kannski meira í breiddina vegna þess að til þess að fara í þá baráttu sem ég veit að káfa við metnaði þá þarf breiddina verið lagi og þá ekki, við verðum alltaf fyrir skakkaföllum þannig að hafa 11-12 er ekki alveg nóg í það. Svona að lokum, það var svolítið einkennt það að þið hafi verið að keyrið á jákvæðni, það er ekki verið að rakka niður leikmenn eða dómarinn á vellinum, heldur söngvarnir eru jákvæðir og innanköllin líka? Já, ég held að það sé bara í rauninni mikilvægt líka bara fyrir sem sagt, okkar ímynd í rauninni. Já. Þetta koma köll, ef menn eru pyrraðir að sjálfsögðu, en það er bara eðlilegt held ég, svona neikvæðu köllin sko, en þau eru fá. Þeir, já, ég meina, þú veist, það eru tilfinningar í þessu og okkur jafnt sem leikmönnum minni á vellinum og við viljum miklu frekar að við sýnum tilfinningarnar svo lengi sem að fyrir að sjálfsögðu ekki yfir strikið en hérna og ekki yfir neinn velsamismörk. En svona verðum við átt okkur á því að við erum á opnu svæði með börn í kringum okkur og það hefur alltaf verið svona okkar að við viljum vera fyrir alla, hvort sem það eru börn eða fullorðnir aldrei er hver sem þetta eiga allir að geta verið með okkur. Við erum ekki lokaður hópur og til þess að það getur gengið upp að það bara má ekki vera með nein köll sem að særa eða eru vond. Og við reynum að halda þau í lágmarki, sjálfsög bara gerast slysin en hérna þá ræðum við líka alltaf um það. Já, við erum alltaf að gert það. Að reynda að ræða bara um að vera einmitt á jákvæðunótunum en ekki sinna eitthvað. Nú tíminn bara því miður runni frá okkur, við erum að halda áfram að spjalla og ég veit ég getur gert það næstu 3 klukkutíminu kaffibolla hérna frammi. Takk ykkur kærlega fyrir spjallið og ég þakka ykkur kæru áhorfendur kærlega fyrir samfylgdina í þessum þætti. Í næsta þætti ætlum við að færa okkur yfir Glerána í Þorpið og fjalla Þór. Ekki missa því.